Do civespere parola salmi mirei grosjean, jusa presidente de ilei, cai granda conanto de japanuio, sci parola salmi pri japanoi, cai japanagioi. Bonvolu mirei. Dankon. Sur mia ecrano estas autuna arbo ruĝa. Ĉu vi vidas tion? Yes. Do, nun mi montros al vi unue diversajn aspektojn de Japanio, unue la sezonojn, ĉiam per 10 fotoj. Do ni estu en aŭtuno. Mi estis 4 foje en Japanio, entute unu jaron kaj en ĉiuj sezonoj. Kaj jen aŭtuno en Japanio. Aŭtuno sezonoj ĝenerale aperas ĉie. Tie vi vidas en iu ŝtofo vendejo ankaŭ la temo estas aŭtuno. Ciù estas definita coloro dell'autunno au... Estas multai arboi qui restas verdai, cae mese de ili aperas unu arbo cun flava au rugia coloro, cae tio estas vere la cefa aspecto de autunno en Japanio. Bone rigardu tiun etan templon, char mi fotis cin en ciui sezonoi. Do vi revidos cin. La arbo estas ginkgo biloba. Jen vintro. Vintro kun tiuj vandoj por eviti, ke la neĝo akumuliĝu sur la reloj. Kaj JR estas Japan Railways. Kaj vi povas imagi la temperaturon. Vintro. Do estas arboj kun pingloj, ili restas verdaj, kaj la foliarboj estas senfoliaj. Kaj foje neĝas, ĝis Kyoto povas neĝi. Kaj neĝo amasiĝas sur la branĉoj. Tio estas en templo, kie estas tiuj statuetoj de Gizo, kiuj memorigas pri la animo de mortintaj infanoj. Kaj neĝo, tio estas en la okcidenta aŭ norda marbordo de Japanio, kie neĝo povas esti ĉe la maro. Dum vintro oni vidas florojn. En diversaj lokoj floroj restas tra la vintro. Kaj jen tiu templo kaj ginkgo biloba sen folioj. Kaj jen printempo. Kaj printempo karakteriziĝas per floroj de ĉerizarboj. Do japanoj tute ne interesiĝas pri ĉerizoj, nur pri la floroj de ĉerizarboj, kaj ili havas aparte belajn arbojn kun belaj kaj abundaj floroj. Estas prunarboj ankaŭ tre belaj en printempo. Tio estas la riverbordo en Kyoto. Kamogawa estas la rivero, rivero Kamo, kie homoj venas por pikniki, manĝi kune, matene jam unu du eksidas por havi la lokon, kaj tagmeze venas ĉiuj kolegoj kaj grupoj grandiĝas por pikniki ĉe la ĉerizarboj. Nun venas somero, verdaĵo kaj ĝardenoj.
Ĝardenoj en Japanio estas ofto jam en la dekunua jarcento eldoniĝis ia manlibro kiel oni konstruu japanajn ĝardenon. Estas tre grava scienco fakte krei japanstilan ĝardenon. Kaj ĉi tie ekzemple mi povas vidi maldekstre pin arbon, kies pingloj iras supren, ĉar la pingloj kiuj iras suben, tion oni forprenis. Do la arboj, ne nur la ĝardenoj estas homa laboro kaj kreado, ankaŭ la arboj mem estas iel formitaj per manlaboro de homoj. Ĉi tie la fama Ishidoro estas tiu lanterno el ŝtono tre ofta kiel ornamaĵo en la ĝardenoj. Kaj ankaŭ tiu simbolado de akvo per ŝtonetoj. Kaj jen la sama templo, kiu estas zen templo pro la formo de la fenestroj, oni scias. Kaj vi vidas la arbon nun tute, ĝi estas tute verda. Nun ni iru al kasteloj. Japanio estas lando de kasteloj. Ne multaj estas aŭtentaj de la antikva tempo. Multaj estis rekonstruitaj. Do nun 10 fotoj pri kasteloj. Tio estas la muro baze de la kastelo en Osaka, kaj se homo starus, la capo de la homo estus sub la longa horizontala ŝtono. Do la muro estas tie pli ol 5 metrojn alta. Jen la kastelo denove. Kun multaj vizitantoj. Tie vi vidas detalon kaj vi vidas tiujn florojn kiuj estas krizantemoj. Ĉe ni en Svislando krizantemo tion oni donacas okaze de funebro. En Japanio tio estas la insigno de la imperiestra familio. Do krizantemo estas, oni vidas ĝin, vi revidos ĝin, estas tre digna, nobla floro. Kaj sur la tegmento de kasteloj kaj de temploj oni vidas fiŝojn. Kiel ĉi tie vi vidas tre belan fiŝon. Mi ne scias, ĉu vi scias, kial oni metas fiŝojn sur la tegmentoj de temploj kaj kasteloj. Ĉar fiŝoj ne povas fermi la okulojn. Do ili daŭre rigardas, observas kaj neniam dormas. Kaj monaĥo same kiel soldato devas daŭre havi malfermitajn okulojn kaj observi, se venas malamiko por soldato aŭ mediti kaj ne endormiĝi dum meditado. Jen denove tiu kastelo. Kompreneble iom modernaĵo estas la lifto. Kaj jen vi vidas la muron kaj akvo ĉirkaŭ la kastelo. Jen temploj, tio estas unu el la 17 temploj en Kyoto, kiuj estas mondheredaĵo de UNESCO. En Kyoto estas, mi legis, estas 2700 temploj kaj 15 estas nepre vizitindaj kaj 17 estas apartenas al monda heredaĵo de UNESCO. Kaj vi povas observi, ni vidos tion plurfoje, ke ĉiam estas spaco sub la domo. Ĉiam la domo staras sur pilieroj kaj estas iom da spaco. Kaj se vi legas krimromanojn japanajn, ŝtelistoj kaj banditoj ĉiam kaŝiĝas sub la domo, ĉar tie estas spaco por kaŝiĝi. Vi devas bone kompreni, ke la tradicia arkitekturo
ne usas nailoin, nur lignai pezoi tenas cion cune. Ne estas uso de metalai partoi. Citie alia grava aspecto estas tiu voieto el ŝtonetoj. Tie falas la akvo de la tegmento. Tie la akvo povas reiri al la tero. De nove templo, la sama, estas ninaci. La pagodo povas esti parto de templo. Templo kutime aspektas kiel tridekdoma vilaĝeto. Do oni povas visiti eble en duona tago du temploin. Iam estas multe, ĉar ĉiam templo estas kvazaŭ vilaĝo. Nun ni saltu al io tute alia per dek fotoj de la Ainu kulturo, kiu Ainu estas la indiĝenoj de Japanio, kiuj havas komplete alian kulturon, alian aspekton, alian kulturon kaj vivon kaj lingvon. Ili post longa lukto havas la samajn rajtojn en Japanio, sed tio estas teorio, kaj en la praktiko japanaj familioj ne bone akceptas ekzemple geedziĝon de iu filo kun ajnu virino ekzemple. Tiu mantelo estas el fish hauto. Jen vi vidas jam la diferencon. Tio estas arto de Ainu. Kaj ili havas ankaŭ en gazeto, ili havas parton de paĝoj pri siaj kulturoj, kulturaĵoj. Kaj nun dek fotoj pri la nubskrapuloj kaj la kvartaloj, kiuj ne estas multaj tiaj kvartaloj. Oni ĉe ni ofte vidas tion, sed tio ne estas ofta pejzaĝo en Japanio. En tiaj altaj domoj ĉefe estas oficejoj. Japanoj loĝas en duetaĝaj domoj. Tio estas loĝdomo, tie ni havis kontakton kun esperantisto. Estas tamen kelkaj tiaj loĝebloj, sed ne multe. Amuzparko, Ginza, la Champs-Élysées de Tokio kaj nubskrapuloj. Tio estas Yokohama, kaj de tiu unua parto de mia prelego, la fina foto, vi certe rekonas tiun hotelon, kie en Yokohama ni havis ukon en 2007. Nun mi devas reiri al alia parto por ŝanĝi mian fonton. Jen mi devas malfermi kun tio kaj havi plenan ekranon. Nun, ĉu vi vidas japanan mondmapon kun Japanio en la mezo? Ne, vi restis ĉe la antaŭa foto de nubskrapulo. Vi devas unue fermi kaj poste... Mi komprenas. Mi devas reiri al Zoom. Mi devas ĉesi la apartigon. Yes. Kaj restarigi la apartigon. Yes. Kaj nun mi iras al tio. Kaj mi faras plenan ekranon. Yes, do, yes, tio funkcias. Do, nun mi montros al vi kelkajn mapojn. Estas denove ia enkonduko de la granda ĉefa parto de mia prelego. Kompreneble, Svislando metas Svislandon en la mezo de la mapo. Ameriko, vi vidos, ankaŭ metas
sin en la meso kaj tio estas japana mapo. Jen usona mapo. Tion oni vidas foje en la filmoj. Kaj jen aŭstralia mapo, ĉar aŭstralianoj foje volis esti supre kaj en la mezo kaj ili kreis tiun mapon. Kaj en Japanio estas Japanio en la mezo kaj tie estas tiu signo tutmonda. Tiu ideogramo ankaŭ aperas kiam oni skribas tutmonda lingvo Esperanto. Mi revidos tion kaj la flago de Japanio kompreneble. Kaj jen la insularo kun Hokkaido, Honshu, ĉi tie Shikoku kaj ĉi tie Kyushu. Kaj vi vidas 30 kilometrojn ĝis Suda Koreio kaj eĉ malpli ĉi tie kun kuril estas Rusio tie. Rusio etendiĝas ĝis ĉi tie kaj Norda Koreio etendiĝas ĝis ĉi tie. Jen. Kaj nun Svislando, kial? Se vi prenas tiun insularon kaj respektas la latitudon kaj ŝovas Japanion al Eŭropo, vi atingos la nordo de Japanio, atingos la sudon de Svislando, kaj Japanio etendiĝus ĝis Maroko. Tio donas al vi la latitudon. Pro tio en Hokkaido estas neĝo, glacio kaj kvazaŭ klimato same kiel en Kanado. Jen denove la insularo kun nordo tien, sed oni bone vidas la diversajn insulojn. Dragono, kial? Ĉar la legendo diras, ke dragono dormas sur la grundo de la maro, kaj tiu parto de la dragono estas la insularo de Japanio. Kaj kiam la dragono revas kaj havas premsonĝojn, ĝi skuas sin, kaj tio estas la tertremoj. Do 120 milionoj da japanoj vivas sur tiu besto, laŭ legendo, kiel formikoj kun gigantaj danĝeroj, kiuj estas tajfunoj, tertremoj, tsunamoj kaj vulkanoj. Kaj proverbo diras, ke infano timas tajfunojn, tertremojn, tsunamojn kaj vulkanojn kaj sian patron. Do la patro venas post la danĝeroj naturaj. Ĉi tie vi vidas insulojn. Unue mi legis, ke en Japanio estas 4,000 insuloj. En alia artikolo mi legis, estas 20,000 insuloj. Do mi demandis al mi, ĉu ili nombras kiam la tajdo estas supre aŭ malsupre, kaj ankaŭ ekde kia surfaco iu ŝtono en la maro rajtas nomiĝi insulo. Mi ne scias, ĉu estas ia regulo en la mondo. Do insuloj abundas. Tio estas tute tipa japana pejzaĝo, kiu tute ne povus esti en Svislando. Rigardu, tie estas arbaroj. Kaj tie estas riskampoj, estis decembro, supozeble, kaj riskampoj estas neverdaj. Kio mankas? Por mi estas giganta manko. Mankas herbejo aŭ paŝtejo. Kaj tion mi ne vidis. Mi diris al japanoj, kie estas herbejoj ĉe vi? Ili diris, en Hokkaido estas. Iru al Hokkaido. Mi iris en februaro, estis neĝo. Mi neniam vidis herbejon en Japanio. Kaj vi povas imagi, en Svislando herbejoj estas tre gravaj, ĉar tie estas bovinoj, kiuj pastiĝas. Japanio havas imperiestron, tion vi scias, jen la palazzo.
Kaj jen pasporto japana, kun tiu krizantemo. Pasporto japana. Kaj jen la diversaj regionoj, kun Hokkaido kaj Tohoku, la norda parto, tio estas Kanto, regiono de Tokyo, tio estas Kansai, regiono de Kyoto, kai Chugoku, kai Shikoku, kai Kyushu. Tie proximume estas Hiroshima, kai tie estas Nagasaki. Jen. De nove riscampoi. Se quelcai metroi quadratai esas liberai, oni plantas rison. Cai terura climato, venas fortai pluvoi, cai ventegoi, cai glitas la terrenoi, cai tio ne esas foto de mi. Mi prenis cin, oni bone vidas, ciel la terro povas suben glitsi. La ventoi occase de taifunoi povas atingi 350 kilometroin hore. Do se venus al Svislando exemple tia taifuno, neniu arbo starus post tia vento. Bone, nun ni eniras lau alfabeta ordo, ni vidos diversain aspectoin, kai la unua estas la iaro. Tio estas tre amusa afero. Tio preparita por grupa foto. Quelcae sidas tie, aliae sidas tie, aliae staros tie, ca iam la dato aperas. Con hese dudec, estas la iaro, deca monato ca trideca tago. La iaro estas dudec, char ie ciu nova imperiestro oni recomenzas ce uno, due, tri. Tio esas carto primi. Vi povas certe legi mia nomon. Mi legas. Gu-ro-si-ja-n. Tio supposeble signifas grujo. Cai poste mi-re-ju. Tio non li povas bone compreni. Cai mia nascic iaro aperas tie, mi nascicis la decvinan de maio, cai mi nascicis en Showa 21. Cai Showa estis Hiroito, quiu comensis sian regnon en 1925, cai mia nascic iaro estas 46, do mi nascicis en So 21, tio estas mia nascic iaro. Artoi multai en Japanio, vidu. Unue musico, tio esas shakuhachi, fluto. Tamburoi, tre famai. Eble vi conas shin, ci esas esperantistino, musicistino, ci ludas shamisen, kiu esas gitaro kun tri cordoi. Koto, estas fama music instrumento japana. Caien de nove tiu music instruistino, si estis en Porto Novo, en la ILEI conferenzo en 2008, cun tia piano, quiu estis iu electronica afero, cun stofo, cai en la stofo diversai fadenoi, fainai, cai si povis ludi, cai tio sonis kiel piano. Tre facile transportebla. Architecturo. La japana architecturo estas tut objecto por ciui architectoi en la mondo. Unue, char la transiro de interno al extero estas facila, belega, perfecta. Tio estas Katsura Rikyu en Kyoto. Estas domo por emerita imperiestrino. Cai tie vi povas vidi che cio estas el ligno, oni ne usas nylon. Cai jen por faculoi quelcai indicoi pri kiel kunmeti la lignain pezoin. Tie de nove oni vidas la detaloin.
Kai muroi estas faritai, tion ni bone vidas. Interne estas ŝnuroi, kai oni plenigas per diversaj materialoj aŭ iu koto aŭ kaĉo, mi ne scias. Kai venas tiu blanka surfaco, kai kiam tio estas malnova, tio aperas tiel. Do, compreneble, tiai muroi malnovigas tiel. Tio estas laumi belega domo, estas en la sidejo de Omoto en Ajabi. Do, venontan jaron en septembro, venu tien, estos giganta festivalo, char Omoto enkondukis en Esperanton oficiale en 1923, kaj ili festos cent jarojn de uso de Esperanto. En septembro iru al Omoto, al ilia retejo, la tuta programo jam aperas. En Tokio estas tiu muzeo konstruita de Le Corbusier, arkitekto kiu naskiĝis en la Chaux-de-Fonds en 1887. Kaj tiu konstruaĵo estas belega, sur mia blogo vi povas vidi, mi fotis multe en la interno. Kaj tiu konstruaĵo estas interesa, ĉar en la kvindekaj jaroj jam ekzistis tiu muzeo. Oni inventis ilon kiu, sed ĝi estas sub la konstruaĵo, protektas la konstruaĵon kontraŭ tertremoj. Kaj tiu ekzistanta muzeo ricevis unue la unua domo en Japanio tiun sistemon sub oni puŝis, glitis, mi ne scias kiel, ili metis sub la konstruaĵo tiun sistemon por protekti la domon kontraŭ tertremoj. Mi jam parolis pri arto de ĝardenoj, kaj tie vi vidas, ke eĉ la branĉojn oni gvidas per tiajn trabetojn. Do la arboj estas homa konstruaĵo, aŭ oni povus diri kunlaboro kun la naturo. Teatro, compreneble teatro, estas grava, tie vi vidas la kostumon kaj maskon. Kin arto japana, tre fama, abunda, interesa. Tio estas marionetoj, kiuj estas sufiĉe grandaj, malantaŭe estas iu persono nigre vestita, kiu movigas ĝin. Tio estas ankaŭ japana arto. Luktartoj, compreneble. De aikido, judo, kendo, iaido, estas diversaj skoloj. Tio estas scenejo por no teatro. Ĉiam en no teatro estas pin-arbo, kiel ornamo sur la scenejo. Floroj, compreneble, tio estas ikebana. Te ceremonio estas arto. Mi provis iomete tie, sub la gvido de japanino. Kaligrafio estas arto ankaŭ. Kaj manga, multaj homoj interesiĝas pri Japanio leginte manga, tiu stilo de bildstrioj. Kaj paperfaldado, origami, tie vi vidas ranon, kaj rano en la japana estas kaeru, kaj mi ricevis multajn ranojn, ĉar kaeru signifas reiri hejmen. Tio estas, ke oni ofertas ranon por deziri bonan revenvojaĝon. Tiu loko en ĉiu domo ekzistas, estas tokonoma, kaj tie aperas unu pentraĵo. Kaj eble ĉiun monaton oni metas alian. Do ĉiam vi vidas tiun sobrecon. Se vi loĝas en tia ĉambro, ne metu vian valizon tie. Tio estus krimo. Nun ni iru al manlaboroj. Manlaboroj estas potfarado. Mi povis viziti diversajn
entrepreno in tiu bela bovlo. Kaj tio ankaŭ estas sufiĉe fama. Eĉ venis al Eŭropo kaj Meissen ankaŭ faris tion. Tio estas kolekto de lako. Kaj jen lako, oni komencas per ligna bovlo tie kaj konstruas, metas lakon ĝis rezulto fina estas tia. Tio estas lako. Jen lako, skatolo por pikniko, kaj vi vidas, ke tio povas esti tre bela manlaboro. Pikniko estas obento. Ligno laboro ankaŭ multe. Multe, multe kaj bele. Laboro pri metalo, kompreneble. Tio estas tsuba, kiu estas parto de la glavo kiu protektas la manon. Kiu estas orta kun la glavo mem, tsuba. Kompreneble ne tuŝu japanan tranĉilon, supozeble ĝi estos pli solida ol via fingro. Kaj metalo por ankaŭ produkti sonorilojn diversajn kaj glavojn, kompreneble, katana. Papero. En tia arto ankaŭ japanoj estas konataj artistoj. Papero kaj kompreneble kajtoj estas faritaj el papero kaj ventumiloj ankaŭ kaj ŝtofoj ĉi tie kaj vestaĵoj kaj tie estas interesa afero estas Hansen tiu parto kaj oni nur devas iom tranĉi por la kolo kaj la ŝtofo estas uzita sen restantaj partoj. Oni tranĉas tie kaj tiu parto estas faldita revenas antaŭen. Estas tre tre lerta maniero uzi la ŝtofojn. Jen kompreneble kimono, se ili estas en leĝera kotono, estas yukata. Kaj jen ni iru al banko kaj mono. Jen signifas ronda, do vi vidas diversajn monerojn kaj monbiletojn. Kutime kiam mi estis en Japanio, 100 enoj estis unu svisa franko, kiu nun iom same valoras kiel 1 euro. Atomo estas ankaŭ konata en Usono, estas la maŝinoj kiuj donas al vi monerojn aŭ monbiletojn de tiu lando, se vi havas bankokonton ie en la mondo. Ni rigardu bestojn. Jen fotita en trajno. Hundoj ekzistas, ili ĉiam estas tre malgrandaj, ĉar loĝejoj estas malgrandaj. Araneo kaj karpoj tre famaj en temploj ĉiam estas tiuj karpoj. Koi en la japana, kaj oni povas nutri ilin. Katoj kelkaj, hundo denove malgranda, kaj tio estas, ĉu vi vidas la ĉenojn? Ĉeno estas 1000 gruoj kaj en origami. Meti en ĉeno 1000 gruojn signifas longa vivo kaj tie artisto metis la kolorojn tiel, ke oni vidas homon. Tio estas artaĵo en la Pacmuzeo de Nagasaki. Insecto kiu estas, se mi ne eraras, estas manto. Vi vidas iom la grandecon. Kaj tio estas tanuki. Tanuki estas besto tre pozitiva, kiu alportas feliĉon. Tamen la vera tanuki ekzistas en la kampoj kaj de
detruas la laboron de la kamparanoj, sed la kamparanoj ne povas mortigi ĝin, ĉar ĝi estas tre pozitiva. Estas multaj tiaj statuetoj. Ili povas esti 5 centimetrojn altaj aŭ pli altaj ol homo. Kaj Tanuki ĉiam aspektas tiel, ĉiam kun ĉapelo malantaŭ la kapo, kaj ĉiam kun gigantaj testikoj. Ĉis grundo, tero. Estas tre amuza statuo. Oni vidas multajn en Japanio. Nun estas testudo en akvo, estas birdoj kompreneble, kaj nun ni iru al ĉambro. Ni iras al la venonta temo, ĉambro. Tio estas tute tradicia ĉambro, kie vi sidas sur la planko, kaj pli sube estas diversaj ligno trabetoj kaj sub ĉi estas varmigilo. Tie estas elektra kaj kotatsu. Kaj vi havas tre varmajn piedojn kaj genuojn kaj ventron, sed la dorso malvarmas en vintro, ĉar vi ne povas varmigi vian dorson kun tia hajtigilo. Kaj en la mezepoko tie estis fajro. Kai tio causis incendio in compreneble. Jen vi vidas tatamoin kai ligno plankon. Tio esas planko kun la du manieroi kiui estas unu apud la alia. Unu apud la alia estas la occident stila chambro kai la japan stila chambro kun shoji kiun tiui paperai curteno i facte. Tie mi tranoctis, tie estas schrankoi, kai en tiu parto ie estas pordo por eliri. Sed kiu el tiu i kvar estas la pordo? Foje mi malfermis kai vidis schrankon, kai mi devis provi alian, cis mi successis eliri. Kai cio estas movebla. Pro tio, por lumigi o mal lumigi, la shaltilo esas tia, char en tiai moveblai muroi vi ne povas meti elektrain dratoi. Do la shaltilo estas en la mezo per schnuro. Jen schranko kun futon, kiu attendas. Kai jen tipa domo kun engaua, tiu corridoro au balcono, con interno kai extero kai compreneble oni povas cion shovi kai cion malfermi se la temperaturo ebligas tion. Kai en vi vidas perfectan fenestron kun tiu parto por kaŝi malheligi la ĉambron, poste venas vitro, tie estas iu reto kontraŭ insektoj kaj tio estas papero por efiki kiel curteno, ni ne vidu. Kaj oni povas ŝovi unu aŭ la alia aŭ diversaj kune laŭ bezono. Jen futon kaj kakebuton, la supera parto por havi varmon. Kaj vi vidas en vendejo, ke ekzistas tiaj aferoj por konservi la varmecon de la fajreto, kiu estas sube. Hotel chambro, belega, sobra. Tio estis ĉe Omoto, tio estis lito. Mi ricevis tiun liton por dormi, sed ne estas matraco, estas tatamo. Tute bone por dormi. Gladi oni faras sur planko. Jen denove tokonoma, la niĉo, honora parto de la domo. De nove tokonoma. Iom da floroi kai unu pentrajo. Jen bankedo ĉe Omoto. Kai dextre vi vidas Agosan, eble vi konas lin. Kai tie mi manĝis kiel honora gasto dorso al la ĉefa parto de la ĉambro. Jen tokonoma de nove, kun alia stilo.
kai el estis elektra sub futono estis tiu elektra parto kiu fakte varmigis la tutan ĉambron. Jen familio translokiĝas kaj tio estas tre amuza afero. Mi vidas ĉiujn aĵojn. Pri la skribmaniero. Do en klaso ĉambro mi fotis tion kaj vi devas imagi ke ili lernas E, B, C, D, I. Compreneble. Kaj jen unu silaba alfabeto, hiragana, alia silaba alfabeto, katakana, kaj oni legas ilin tiel. Estas tri foje la samo. Do estas A, I, U, E, O, K, ki, ku, ke, ko, kaj. Tio estas logika silaba alfabeto. Estas du malsamaj. Kaj nun rigardu tri fotojn. Mi fotis en flughaveno. Venas tio en la japana. Sekvas tio, vi povas legi. Osaka Kansai, la flugo iros al Manila. Kaj poste sekvas la korea skribmaniero. Jen kajero de lernanto, kaj jen la interno. Ĉe ni estas linioj kaj ni lernas skribi sur linioj. En Japanio estas kvadratoj kaj en ĉiu kvadrato venas unu signo kiu povas esti hiragana aŭ katakana aŭ kanji kiu estas ideogramo. En la lernejo en 9 jaroj ili lernas la bazajn 1950 ideogramojn kaj per ili ili povas legi ĵurnalojn. Tre grava skribo sur la zono de tiu virino estis renkontiĝo de pac-aktivistoj kaj tie estas la naŭa artikolo de la japana konstitucio, kiu rifuzas al la ŝtato uzi militon. Kaj tiu virino brodis tion sur sia zono. La skribmaniero estas tre bela. Rigardu, vi jam vidis tion por tutmonda. Venas tio. Tio estas paco. Hej. Hejwa. Estas paco. Kaj tio estas do de aikido. Kaj ie estas aliai mi konas ne aliai. Tio estas en restauratio. Tiu plado kostas 250 enoj. Tiu plado kostas 500 enoj. Tiu plado kostas 350 enoj. Tiu 350, tiu 700, tiu 800. Estas fakte miksaĵo, ĉar tio estas ideogramo kaj tio estas nia nulo. Do tio estas miksaĵo. Tio estis mia nomkarto. Tio estas interesa por mi. Vidu, tiu spaco pezzo estas multe pli mallonga. Kaj tie vi povas elekti la ideogramojn kaj tie vi havas katakana kaj hiragana. Do ekzemple se vi volas tajpi Yama, Fuji Yama, la monto, vi tajpas per tiuj Yama kaj la komputilo proponas al estas Yama legitaj kaj vi alklakas por elekti. Jen en infanĝardeno hiragana. Kaj vertikale skribi estas tre praktika afero. Ekzemple en stacidomo. La indikoj estas vertikale skribitaj. Kaj ĉi tie Japana Esperanto-Instituto, tie vi vidas E-Superanto. Tio estas Esperanto, per katakana, skribita, ĉiam.
la eksterlandaj vortoj. Tion vi povus facile trovi. Estas karaoke. Vi certe konas karaoke. Kaj tion vi certe konas. Tio estas ma ku do na ru do. Tio estas McDonald's. Kaj tio estas han baga. Kaj tio signifas hamburger. Tiel japanoj skribas la ne japanajn aferojn. Vi vidas ĉi tie. Maku do narudo. Kaj vi konas tion. Mi ne volas fari barbadon por tio. Esperanto domo Yatsugatake, vi certe aŭdis pri tiu dometo en la arbaro. Ĉi tie vi vidas Obama, bla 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 bla. Mi ne scias kio estas. Kaj se vi volas aĉeti benzinon, vi devas legi tion, kiel pagi. Mi nur komprenas kado, karto venas tie. Kaj tio estas paĝo de tre valora vortaro, kiun mi ricevis kun japanaj vortoj, kun prononco per hiragana kaj traduko al Esperanto. Tresoro por mi. Nun venas por nombri, por calculi, la fama japana calculilo, soroban. Cie oni usas soroban, ecce in bancoi gai postoficeioi. Soroban. En classo chambro, ancao. Tio estas la japana sistemo. Se mi devas organizi ian rengondicion, mi usas. Tio estas yes, bone, kai tio estas ne. Au ruce kai verde. Kai cie oni vidas tion. Jen Masako, Taira. Si montras ne. Se iu faras tion, tio signifas ne. Se vi volas ĉambron en hotelo, hotelo plena, en la akceptejo la persono faros ne per tia man movo. Ĉe kuracisto. Lunde malfermita, marde ankaŭ. Mercrede fermita, sabate posttagmeze fermita. Tre klara sistemo. Jen infan libro. Unu, du, tri, kvar, kvin. Tiel ili nombras. Kaj tiel ili desegnas la sunon. La suno en Japanio estas ruĝa. Tio estis ĉe televido la vetero prognozoj. Kaj mi esploris kaj ĉis Nepalo en Azio orienta oni desegnas la sunon ruĝa. Kaj okcidente de Nepalo venas la flava koloro. Homoj legas abunde. Japanoj estas legantoj. Kaj tio estas mia nomo. Desegnita pentrita de Hori Yasuo kun Mireyu kaj Mireyu en katakana kaj Mireyu en hiragana. Kaj nun iru al elektro. Kaj elektro tie vi vidas kablojn, ĉar neniu kablo estas subtera pro la tertremoj. Se venas tertremoj, tiaj kabloj etendiĝas aŭ kurbiĝas kaj post la tertremo ĉio estas en ordo. Se estus en la tero, ĉio estus rompita. Kaj sunpaneloj ankaŭ. Kaj vindmotoroj ankaŭ. Kaj ni iru al plantoj. Kompreneble dependas de la insulo kaj loko en la tuta insularo. Denove vidas kiel oni donas formon al arbo. Per stangoi. Kai oni flegas arboin. Kai tio estas tre rafinita maniero. En autuno ili vestas la arboin tiel. Kai dum la vintro ciui fibestoi de la arbo venas tien por havi varmon. Kai en printempo oni prenas kai bruligas tion. Kai tiel oni povas sanigi la arboin. Bonsai, certe vi conas bonsai. De nove, multai bonsai.
kai floroi kreskas sur la arboj, tio estas orkideoj. Tie estis iu renovigado en parko kaj ili forprenis muskon kaj konservis ĝin por remeti poste. Tio estas organizita en aŭtuno por malebligi ke la peso de neĝo frakasu la belecon de la arboj. Tie denove vi vidas, che cio estas bindita per snuroi. Pin arboi, estas matsu. Cai tie oni vidas, mi sopiris je abioi en Japanio, tute ne estas abioi. Estas sugi cai hinoki, la cefai arboi, estas cryptomeria japonica, sugi. Gigantai arboi, quelcai estas quartcentiarain iaroin mal iunai gigantai arboi. Cai non ni iru al Japanoi, ni vidu quelcai Japanoin. Cai vi povas constati che ciam mixigas tradiziai vestagioi cun modernai vestagioi. Kai kitcho estas kiam japanoi iras al kitchai aferoi ili estas vere artistoi. Lau mia sento. Tio estas la plej nobla maniero vesti sin por ceremonioi, estas dek du kimonoi, unu super la alia. Tio estas la festo en januaro, cae ciui virinoi vestas sin ciam ili farigis 20 iarai. Tio estas tre rara afero, che oni vidas amparon tiel cune. Nur unu foie mi vidis, cae de malantaue mi fotis. Cutime tiai montroi de centoi oni ne faras en publica loco. Dimanche, quelcae vestas sin japanece, aliae ne. Oni promenadas apud Kyoto en Arashiyama. Fotas, tio venos. Temo foto venos. Tio estas por beligi sin meti pingloin en la hararo. Ofte patrinoi portas la bebon tiel, cae ancau patroi foie portas. Classoi, ciam lernantoi havas uniformoin. Classoi cutime entenas proximume 40 lernantoi. Tio estas kamishibai kai persono, tiu viro racontas la historion de iu batalo, mi pensas batalo de Shimonoseki. Tie estas Honshu, kai tie estas Kyushu. Vi vidas la distanza. Jen, kiu estas Japano, kiu estas Koreo? Eble vi konas, li estas el Koreio, li estas Japano. Sed foje oni vere ne povas diveni. Estas du Koreoj kaj unu Japano. Li estas fama gvidanto de Omoto, Okuaki. Lernantinoj eliras el la lernejo. Gigantai festivaloi existas en diversai locoi, en tion vi trovas en la gvidlibroi pri Japanio, okay? Se vi povas, nepre ne maltrafu, exemple la texepan de Julio estas Gion Matsuri en Kyoto, kiu estas mirinda processio tia, kun mesepokai costumoi tre valorai. Kai jen geisha. Au Maiko, mi ne povas diri, ĉu Maiko estas la baldaŭa geisha.
kai tie vi vidas. Tio esas io tre interesa. Kiu corpo parto de la virino altiras la rigardon de la viroi? Ce ni en Europo estas la brusto. En Africo viroi rigardas la suban parton de la dorso. En Japanio tiu parto estas interesa. Pro tio ciam hararoi iras supren, kai kolumo venas suben. Ecce en vintro foie. Columo estis tute profunda, cae tie estas nuda parto, cae en vintro mine shatus eliri tiel. Tio estas la bela parto cion la viroi rigardas ce virino. Ien Ginza, cefa avenuo, con tucoi cioi sequillas ce la barilo. Homoi en metro, au sur strate. Tion mi fotis en UNESCO en Pariso. Cai esas tre interesa afero, esas du kimonoi. Sed unu estas por junulino, cai unu estas por edzino. Cai tre facile vi povas diveni. Junulino, kiu ne havas edzon, havas longegain manicoin. Cai kiam si edziniĝas, la manicoi esas pli mallongai. Do oni perdas tiun parton, cai manicoi mallongai por edzinoi. Li estas perfecta mondkrimpanto japana, kun bastono, kun gantoi, kun fotilo, con tuco, con trausfitado, bonai shuoi, cae dorso sacco, cae tiu parto estas, ciam oni decidas, mi atingos la celon, mi atingos la pinton, tiam oni metas tiu hachimaki. Studentoi laboras con tio sur la fronto, gisi li successis en la exameno. Ge etsic festo. Cai masco estas tutte cutima afero de iardecoi in Japanio, se iu tusas au havas malvarmumon, la persona surhavas mascon por ne disdoni la microboin, do esas tutte normala afero. Vendeioi, cai vidu tie la western style estas tutte fama, cowboy stilo, cai motor cicloi, ancao havas quelcain adeptoin in Japanio. Tie vi vidas virinoin quiui laboras cae protectas sin contra la suno, complete. Char, white is beautiful. Japanoi diras ni estas blanculoi, cae europanoi estas ros coloruloi. Cae ili protectas ec la manoin, che manoi restu blancae. Picnico en parco. Supposeble en februaro, marto, iam, char herbone ancora verdigis. Cai compreneble en stazidomo. Infanoi en la agio de ses povas promeni solai, cai preni metron solai, sen probleme, esas tre, tre, tre secura lando. Ien sen haimuloi, kiui tranoctas sub ponto, cae vi povas observi che cio estas en bona ordo, la libroi estas tie, cae tio ni povas forpreni la ortenon eniri, sitici tie, estas ancao sen haimuloi. Cae vi vidas tradizian sit manieron kai televidon, tradizio kai moderna mondo ciam kunas. En hospitalo mi fotis tion por montri che la popolanoi maljunigas.
kiel en Svislando japanoj estas ĉiam pli maljunaj kaj svisoj ankaŭ. Jen mia japana kuracisto Kobashi sensei, kaj jen mia kuracisto svisa Babondo, kaj ili iom similas unu la alian laŭ mi. Jen aliaj knaboj kun ludoj. Mi rigardu la vestaĵojn. Vestaĵojn, tio estas konata fenomeno, ke oni devas ŝanĝi la ŝuojn. Jen diversaj japanstilaj ŝuoj, jen tre interesaj ŝtofaj botoj. Ĉiuj laboristoj, konstruantoj de domoj aŭ ĝardenistoj havas tiun ĝikatabi. Estas ankaŭ la ŝuoj por ninja. Jen. Tio estas ŝuoj por kamparanoj de la antaŭa epoko. E tio estas nur por en necesejo. Do oni devas ŝanĝi la ŝuojn kiam oni eniras en necesejo. Domoj. Domoj kun klimatiziloj, tie venas la gazetoj. Tio estas leterkesto, se mi estus birdo, mi ekloĝus tie. Kaj vi revidas iom la arkitekturon. Pajlaj tegmentoj ekzistas. Mi vidis kelkajn. Kaj tie vi vidas la tradiciajn aferojn kun la modernaj. Tre ofte ili aperas kune. Kaj grandaj domoj kaj eta templo tie en la mezo. Kaj etaĝoj estas kiel en Usono. Oni eniras en la unua etaĝo kaj poste grimpas al la dua. Tia varmigilo funkcias per nafto kaj se estas tertremo, ĝi haltas tuj. Kaj kontraŭ tertremo estas tiaj katenoj por teni la ŝrankon. Kai estas tiai partoi por teni la ŝrankon ankaŭ, kai estas fortigiloj por la bazo de la domo, kai estas rezervo de akvo kai poŝlampo, kai estas rezervo de manĝaĵo ankaŭ ĉiam preta, kai tio estas por protekti sin se io falas, kai tio estas fajfilo, ĉar en caso de tertremo sub iu domo vi povas pli longe fajfi ol voki. Mi plurfoje dormis kaj kasko estis apud mia lito. Kaj jen kastelo de Kumamoto post tertremo oni vidas iom la damaĝojn. Oni lavas kaj sekigas la vestaĵojn. Tie vi vidas. Ĉiam tiuj stangoj, ĉar la kimonoj estas tute facile porteblaj per tiaj aferoj. Kaj purigado, daŭre purigado. Tie estas riskampo, estas ĉe Akira en Nagoya. Tute li sidas tie kaj riskampo tie. Por mi estas mirinda loko. Sed vespere venas ranoj kaj ili estas laŭtaj, tre laŭtaj. Tiel oni povas sekigi kaj meti en la suno la aferoj. Strangaj seĝoj en biblioteko sur tatamoj. Kaj kelo mankas, do plia spaco venas en tiaj kontejnoj. Tio estas japana urbo, urbeto. Kaj ne povas esti svisa urbeto. Ĉar Svislando ni ĉiam havas kamentubojn. Kaj en Japanio mi vidis kelkajn kamentubojn en Hokajdo. Se ne, tute ne estas. Tio estas fama afero, ke oni vidas la plastajn manĝojn. Antaŭ ol eniri en la restoracion oni povas decidi tion, kion ili volas manĝi. Tipa japana domo kun klimatizilo, kun biciklo, kun bonsai.
kai ciam unua etaĉo kai dua etaĉo. Tio estas la tradicio. Manĝaĵo venas kun varmaj trinkaĵoj kaj malvarmaj trinkaĵoj, ĉio por cent enoj siatempe. Mi havis miajn proprajn bastonojn kaj bankedo kun multaj pladoj kaj belaj teleroj kaj diversaj akvoj eĉ en kuirejo. Ni povas elekti la akvo. Bazaro con fischiaggioi cae maraggioi generale. Cae eblo lavisia in mano in tre malgranda lavuio. Riso, ogni farastion, cune io risco con. E tio esas caiten sushi. Tio esas en Hisro, en Londono, en Flughaveno. La telero i turnigias sur traino, kai vi povas preni, kai mangi, kai ten sushi, kai mangia joi. Tre malgrandai restauratioi. Kai ti oni vidas, se oni sidas supre, la juoi restas supe. Ien signoro Oshioka, kiu tre bonne quiras, por fari sushi. Diversai afferoi per fare sushi. Cai tre dotitai queristoi, cioi tre rapide laboras. Cai tio esas porte ceremonio. Tio esas teo, ne esas supo, esas teo. E tio ne estas ovo, tio estas iu bon gustaggio dolce. Tio estas te arbo. Cai ancau terpomoi aperas. Sed por restauratio japana, oni devas avi multa intelerangioin cai bovloin, rigardu. Cai paci o bento picnico. Cai ni alvenas al banoi, cai baldau mi atingos la finon. Banoi, tio estas tre fama hotelo cun esperantistoi qui posedas gin, cai estas tre bella ban loco. Tie vi vidas, la ban cuvo estas tie, cai tie oni lavas sin. Cai post lavado, oni lavas sin sidante. E post lavado, rinzado, oni eniras la acquon. Asciu, sur villaggio plazzo, estas varma acquo, cae oni povas bani sia in piedoin. Cae onsen estas termal banoido cun minerala acquo. Ienen hotelo, estas tia chambro por pan chambro por virino, cae sama por viroi. Rubajoi, tre tresorge ordigitai, ecce en hotel chambro, cun plano, ciam cie oni metu la rubajoi, cio estas tutte bone ordigita. Tio oni povas forpreni le plaston, cae tia maniero tranchi, estas iam truetoi, tio esas la atingo de signoro Doi, quiu laboris en profesie cae obtenis che por ciui boteloi en Japaneo estu tiu sistema. Foto. Vi scias che Japanoi shatas foti, cae fotigi. Ne estas nomoi ce la stratoi, estas tiai planoi cun la quartalo, cae estas polizi officeioi malgrandai cie oni informicias. Et japanoi ne capablas
trovi granda avenuoi havas tiai nomoi sed stratoi ne. Sed kiam oni forlasas metron, tre ofte oni vidas la nordon, kai sur trotuaro, tio esas tre utila afero. Polizo esas tre respectita. La salut manieron. Kai tio esas mirinda afero. Koban estas policoficejo. Kai la shildo esas tio. Do infano perdita, kai polizano auscultas kai helpos. I polizanoi restas sia tutta vivo en la sama quartalo. Jen Harada, curazisto, kai mi iris interviui polizistoin en tiu. Tio estas Koban, polizio, tre malgranda. Mi faris diversain interviuoin pri polizo. Kai tie vi vidas diversain afferroin, kai Koban, polizio, con tiu designajo. Kai vi vidas compreneble anca la angla aperas. Fairo brigado, il esas tre, tre, tre prudenta, en la templo y attendas iam aquo. Posto estas rugia, tio esas problemo, char anca fairo brigado estas rugia. Tio estas post officio, tio signo. Tio estas la ponto inter Honshu kaj Kyushu. Mi vidas tie. Kaj prudento, ĉiam atentu, atentu, caution. Multe, multe, multe. Venas informoj. Kaj surfaco por evakui kaze de tsunamo, kaj tio ankaŭ ĉe ni venis. Tio estis jam tre frue in Japanio, char ili havis milit vunditoin. En Svislando ni estas tre mal fruai pritio, char ni ne havis milit vunditoin. Tio estas extra letter gesto por deponi la pornografia joi. Tre amusa sistema, sed existas. Tio estas por lerni golfon. Kai ech pluvombrelo estas je dispono, pluvombrelo in vi povas lasi ĉi tie. Se vi vizitas ian muzeon, atentu pri akvo, atentu pri tio, atentu ne iru. Kai tio estas, oni legas, ni senkulpiĝas, ĉar estos kontrulaboro, kiu ĝenos la iradon de piedirantoj. Kai tsunami. Kai tio estas en tiu stacidomoj, ke homoj ne iru sur la reloj por preni iun ĉapelon, oni iru al oficisto, kiu helpos. Sanktaĵoj kun Ŝinto kaj miksaĵo de Ŝinto kaj budhismo ĉiam. Tio estas Ŝinto. Se oni vidas la ŝnurojn, estas Ŝinto. Tio estas Ŝinto. Religio, tradizia, japana religio. Kiel clinici, cae kiel preci. Cae la cordoi, cnuroi, estas de Shinto. Kien meti monon, por subteni la templon. Torii, cae tie, estas du altaroi en la sama chambro. Devas esti ci tie buddhisma, cae tie. Shinto isma. Tio esas sancta arbo. Kai trafico, oni veturas maldextre, kai multai, multai bicicloi sur trotuaro. Kai jen metro en Tokyo. Kai ec infano el turnigias, char se vi volas preni la rugian linion, la trainoi estas rugiai. Kai la stazidomo estas rugiai. Esas tutte facile. Tomare, tio significa stop, haltu. Tomare. Kai ship, compreneble multa e shipoi. En Nagasaki ili lasis la arbon mese de la strato. Kai jen mi haltas ĉe trainoi, ĉar traino estas alia prelego. Do, jam mi parolis longe. Mi ne parolos al vi pri
trainoi. Restas necesejoi. Sed mi havas ancora dek fin fotoin pri necesejoi. Sed mi havas alian prelegon, kies titolo estas sin bani, sin duŝi, lavi vestaĵojn kaj necesejoj tra la mondo. Do se vi volas vidi japanajn necesejojn, vi devas mendi ĉe mi tiun alian. Jen, mi finis. Dankon. Do mi aplaŭdu. Estis tre riĉa montrado de nova lando. Mi havas unu demandon. Poste mi vidas Antoni, kiu havas demandon. Antoni, bonvolu. Ne, Renato, tio estas mia aplauda mano, ne la... Ne. La mano. No, ne. Mia demando estas, vi diris che normale estas quardec infanoi en unu classo. Ciù dio ne estas tro multe por evoluinta lando via di Japanio. Estas facto. Via diro estas iuccio. Mi ne volas iuggi. Mi visitis mian lerneion en lolo cun Japanino kai ni havis classon cun 20 lernantoi kai por la sciensoi kai por la lingvoi ni duonigas la classoi. Kai si mi regis, char mi povis instrui la germanan cun 10, kai tio tute ne estas. Estas grandai classoi, kai simple se vi volas havi pli malgrandain classoin in Japanio, vi devas du obligi la budgeto. Do, kio estas la kialo de la grandai classoi, ciu? Estas vanuta instruisto, ja? Sed estas tiel, mi ne sias de kiom da jaroi, mi sias che in Africo povas esti gis 200. Yes. Estas tiel, che ni estas en Svislando cutimo inter 20-22, kai en Japanio inter 40 kai 40 fin. Kai pro tio, mi conas professoron pri artoi en Kyoto, kiu volas che la studentoi esprimu sin per iu farante sculptajon, desegnajon, cae li plendas che ili ne, ili besonas multe da tempo, cis ili successas esprimi sin persone, car tio ne estas en la culturo. Cae mi ancau audis prelegon de la persono de la stato de la japana registaro qui usorgas pri care comuna Europa referens cadro ili faras usas tion por la examenoi. Yes. Kai tio estas complete tre mal facila. Char el care vi devas diri mi chatas tion al kineo mi kai japanoi ne faras tion. Ili povas diri la vetero estas varma, sed ili ne tiom parolas pri si mem, kiel ni kutimas fari. Yes. Renato, Japanio estas alia mondo. Yes, mi compreni. Kiel Afriko estas alia mondo. Bone. Vere. Bone. Kiu alia volas demandi ion? Mi vidas Audinon, kiu volas demandi. Audino, bon modo. Yes. Compare con Esperanto, chi agrado estas via nivelo em la japana lingvo? Oh. Scribe que parole. Tutte malalta. Mi cutimas diri che mi parola 6 como 2 lingvoi. Cai tio estas tre amusa afero, char se mi dirus 5 au 6 au 7, homoi ausculta. Skai bone. Sed ses como du ciam homo dias, kio estas como du? Como du estas iom da scio pri la japana. Pri ideogramoj eble mi konas 200.
Kai mi konas diversa in vorto in kiel la vorto i por la vestajo i mi diris kimono kai yukata kai hanten mi lernis diversa in afero in praktikante aikidon mi konas pro aikido mi konas ciu in corpo partoi en la japana mi konas diversa in arboin sed tre limigita mia sed mi povas se mi vidas texton mi povas diri tio estas japana o tio estas china. Tion mi povas distingi. Kaj se mi audas, mi tuj povas diri tio estas la japana. Ĉar la japana estas kun a, i, u, e, o, kaj ne estas tonoj. En la china estas tonoj. Do la chinan oni kantas. Dankon. Mi ŝatus paroli la japanan kiel mi parolas Esperanton. Oh, yes. Yes. Kai kio pri japano i kiu lernas Esperanton. Ĉu ili havas problemojn? Certe yes. Yes, ili havas problemojn en prononcado, ke ho kaj fo estas la samo, kaj lo kaj ro estas la samo. Kaj en diversaj kongresoj japanoj parolis kaj eŭropanoj ne komprenis. Kaj mi devis ripeti la frazon de japanoj. Kaj tiam eŭropanoj povis kompreni. Alia problemo estas, ke ili ne uzas mi. Do, se mi diras, mi estis en Ticino, mi iris al tiu urbo, mi faris tion, japano diros, mi iris al Ticino, faris tion, mangis tion, kai mi malaperas. Kai kiam mi instruis al Esperanton en Japanio, mi ciam devis substreki, ke oni devas redoni mi. Oni ne povas simple listigi frasoin sen ia subjekto. Yes, yes. Bone, aliai demandoi. Mi ne vidas manoi, ne ciu Anna vidas. Mi mem eble volus demandi, commenti pri la sorobano, char vi mensis che oni usas gin ecen bancoi. Yes. Sed ciu tio ancorao estas vera? Yes, yes, yes. Gis nun, lau mias tio, estas regule concursoi. Homoi cun calculilo, cae homoi cun soroban. Cae tiui cun sorobai esas pli giustai cae rapidai. Cae ni havas en la movado Kimie Markarian, kiu instruas sorobanon. Et si instruis en Afriko, si instruis en la Chaux-de-Fonds, en la Granda Ursino, en tiu lerneio. Vidu, mi en Japanio accetis quin postmarcoin preso cent dec. Enoi. Por mi estas quin cent quin dec. Tui mi havas tion en la capo. Cai povas diri. Japanoi calculis per soroban. Quin foie cent dec. Ili faras per soroban. Cia poste ili vidas. Se mi calculas en mia capo, mi povas errari. Se ili faras per soroban, ili vidas, ili legas la resulton, kai infanoi estas trenitai per soroban kai poste sen soroban. Tio estas ke ili kapablas imagi la kugletoin, kai ili povas fari 13, 15, 4, oble, 12 en la capo vidante sorobanon kai doni la resulto. Estas, vidu, estas complete alia maniero, kai ancau estas complete alia maniero kiam vi ne havas alfabeton sed ideogramoi. Do, kiam mi comensis instrui al comensantoi en Japanio, kiel vi fartas, kiel vi nomijas, ili volas scribi kai legi. Cia la signifo estas en la scribo. Ili ne povas lerni nur per oreloi. Tio estas tute alia ligo, mi verkis en iporo pri tio. Estas tute alia ligo inter la parolado
kai la compreno kai la scrib maniero pro la uso de ideogrammoi. Ideogrammoi estas uzataj en Japanio, Ĉinio kaj Tajvano. Sed tio produktas homojn kun aliaj vojoj en la cerbo. Yes, yes. Kaj vidu, se mi revenas, mi konas ich ni san, uno, du, tri. San estas tri. Fuji san, san estas la monto. Kai Renato san, au Anna san, estas signoro au signorino. Do en mia magra cono estas tri vortoi san, kun aliai ideogramoi. Kai mi racontis tion en Tokyo. Kai iu havis ian elektronikan lexiconon, taipis san, trovis 74 ideogrammoin, kiuin oni povas legi san. Yes, yes. Yes, Alan vos demandi ion. Alan. Ne demandi commentoi. Vi parolis pri 40 infanoi en classo, plei eble ili estas multe pli diligentai ol europanoi, europai infanoi, char cun 40 infanoi en unu classo ce ni estus bruno cae tiel. Yes, cae ne. Ili lernas, vidu, ili lernas vivi en malmulte da spazio. Do ili ne vivas tiel, ili vivas tiel. Char cent dudecoc milionoi sur territorio kiu estas tri quinonoi de Francio, kai 60% tro decliva por construi domoi. Do estas multaj homoj kaj ankaŭ en la klasoj tiel kaj ili lernas esti saĝaj kaj diligentaj. Tio estas vero, tio foje eĉ estas tro. Kaj kiam mi revenis la unuan fojon el Japanio en 1985, mi estis tute entuziasma kaj miaj kolegoj diris: kiel vi povas esti tiom entuziasma pri lando kiel junuloj sin mortigas? Kai mi esploris pri la ciferoj. Kai mi trovis ke junuloj en Svislando sin mortigas 10 foje pli ol en Japanio. Ĉar en Japanio estas ia firma kadro kaj estas vere tre interesa fenomeno. Mi liveris la ciferojn al gazeto, kiu metis la titolon "Inferno estas ĉe ni" en Svislando. Ĉar la problemo estas la gazetoj. La sinmortigoj de Japanio, tion oni metas en la unua paĝo, ĉar Japanio produktas horloĝojn kaj estas rivalo de Svislando teknike. Do se Japanio havas problemojn, tute bone por ni. Kaj niaj katastrofaj ciferoj aperas tute sube en paĝo 24 kaj oni kaŝas tion. Estas provo respondi. Yes. Ĉu Alen volas ekkori? Jes, bonvolu. Pri sorobano oni lernas sorobanon sur la soroban, sed poste oni faras ansan, kiu estas muta sorobano en la kapo. Kimie laboris en banko kiel kalkulistino, kaj je la fino ŝi estis kontrolistino de la laboroj de sed ĉiam sur sorobano. Do estas ancora multe usata. Yes, yes. Yes. Do Anna de nove havas manon. Estas commento do pri la grandaj klasoj rilata al lernado de lingvoj.
Attilio, kiu instruis Esperanton per la Ĉe kurso, li diris ke kiam li instruas en Japanujo, oni multe uzas tiun sistemon de ĥora ripetado. Dum mi kiam mi instruis per tiu sistemo, mi demandis la homojn individue. Kaj kompreneble tio estas diferenco en la kulturoj, ĉar ĝenerale eŭropanoj ne ŝatas ĥoran ripetadon kaj preferas respondi unuope, dum evidente japanoj ne ŝatas esti ke la instruisto aparte indiku unu homon kiu devas respondi dum ĉiuj aliaj aŭskultas. Kaj evidente se oni havas 40 infanojn en la klaso kaj oni instruas lingvon, tio bone funkcius se ili ŝatas la ĥoran aŭ kutimiĝis al la ĥora sistemo, ke ĉiuj respondas samtempe, kaj se oni eraras aŭ ne scias bone, ekzemple la propra voĉo perdiĝas en la grupo. Exactly. Kaj evidente la homoj sentas sin pli sekuraj tiel, kaj oni sed la celoj de la lingvo instruado estas complete alia. Mi vidis diplomon pri la angla, reading, writing. Nur tio, ili ne lernas paroli. Mi venis al Japanio, ofte surstrate, do you speak English? No. Ech universitata profesoro respondus, no. Do, finfine, mi trovis alian vojon. Mi diris, mia lingvo estas la franca, sed mi iomete parolas la anglan, ĉu ni povas provi paroli kune en la angla. Tiam venis yes, kelkaj sukcesis, sed en 85 estis vere mizera stato de la angla lingvo. Ni ne povis vere diskuti kaj havi respondojn, kaj pro tio kiam ni estis en 85 kun mia edzo, filinoj, sen koni Esperanton. Kaj kiam ni revenis, estis ekspozicio en mia lernejo, kaj tie estis mapo de Japanio kun 70 punktoj ruĝaj, tie estas urboj kie unu aŭ pluraj personoj parolas Esperanton, kaj pro tio ni lernis Esperanton. Pro Japanio, tra Japanio, per Japanio, por Japanio, mi lernis Esperanton. Kaj tio estas progreso. Nun mi estis ankoraŭ en 2012, mi estis en Japanio 3 monatojn, kaj la kapablo de la junuloj pri la angla kreskis. Sed multaj ne bone regas la lingvon. Mi diskutis, mi aŭdis de instruisto de la angla, Japano, kiu diris, I did went. Tio estas eraro, kiu montras la nivelon de la instruistoj. Yes. Do, mi komprenis, ke vi interesiĝas ankaŭ pri Aikido. Kio ĝi estas? Esas mem defenda luktarto el Japanio. Kaj tion mi komencis praktiki, kaj pro Aikido ni iris al Japanio. Kaj pro irado al Japanio mi ekkonis Esperanton kaj lernis Esperanton, kaj poste mi esploris kaj trovis, ke estas ligoj inter Aikido kaj Esperanto, ĉar Onisaburo Deguchi kaj la fondinto de Aikido vivis kiel fratoj dum 20 jaroj. Kaj antaŭ 2 semajnoj mi estis en Lausanne, internacia kongreso pri luktartoj en la angla, kie mi povis prelegi pri tio en la angla, la ligoj inter Esperanto kaj Aikido. Do Aikido mi praktikis tion de 82. Kaj mi tradukis la maestron. La maestro Ikeda unue instruis Aikidon en Italio, en Napoli, kaj poste reiris al Japanio, kaj poste Svislando volis havi nacian treniston.
kai en la centra oficejo de Aikido il diris ikeda vi jam parolas la italan estas svisa lingvo do iru al Svislando sed ne multaj svisoj parolas la italan kai mi tradukis liajn kursojn el la itala al la franca kaj germana dum dek kvin jaroj. Yes, sed kiu estas la idea ligo inter Aikido kaj Esperanto? Estas multaj komunaj trajtoj de laboro por paco kaj tutmonda familio. La interna ideo de Esperanto aperas tre tre simila en Aikido. Kaj pro tio omoto elektis la internacian lingvon Esperanto kaj praktikas Aikidon. Ĉi omoto vi povas praktiki Aikidon. Interese. Yes. Sed pri tio vi povas mi supposas ke mia presentaĵo estas iel en YouTube, ĉar dum iu kongreso mi faris kaj supozeble oni trovas eble en iu veki unu aŭ veki du, mi ne memoras exakte. Bone, bone, se mi trovas, mi sendos al ciui. Sed ciu estas aliai demandoi? Shainas che ne, mi ne vidas manoin. Do, sen aien, Axel! Microfono, microfono. Axel, microfono! Microfono. Yes, mi instruis en Waseda Universitato en Tokyo kai en Universitato en Sapporo. Kai la estas granda diferenco inter la studentoj en Tokyo kai en Sapporo. En Sapporo estis multaj anui Ainu. Kai la estas tute alia menso, ne? Yes. Komplete alia. Estas jam alia fizika aspekto. Ainu havas barbojn kaj lipharojn kaj ĉe japanoj neniam oni vidas tion. Komplete alia kulturo kaj mi ne miras ke la studentoj kondutis malsame inter Tokyo anoj kaj Ainu en Sapporo. Sed ĉu fizike do vi parolis pri la barbo? Japanoi kai ainoi estas malsamai. Yes, tre. Tre malsamai. Yes. La ainu estas pli mal pli kiel Siberia. Siberia, ne? Yes. Siberio, yes. Yes. Yes, Siberio, yes, yes. Aha. Bone. Kai ankaŭ estas diversaj indiĝenaj popoloj en la sudo de Japanio en Okinawa, sed minoritatoj apenaŭ respektitaj. Japanio estas homogena lando, tre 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 homogena. Eĉ koreoj penas vivi en Japanio kaj tre rasismai. Mi havis rasismain atakoin. Sed ĉu nun tempe ne estas multaj ekonomiaj enmigrintoj? Estas bezono, Japanio bezonas tion, ĉar la popoloj la maljuniĝas. Kai estas kampanjo de la registaro ni akceptu eksterlandanoj, ni bezonas ilin, sed la popolo rezistas. Oh jes. Kontraŭ koreanoj ankaŭ. Jes, iuj el Filipinoj aŭ sudorienta Azio. Japanoj vidu, foje mia majstro parolis pri ĉinoj dirante: Yes, Chino yo kupichas pri pied massaggio.
con mal respecto terura. Ne, kai mi vidu. Japano havas nigrain haroin kai nigrain oculoin, kai miai oculoi ne estas nigrai. Infanoi timis min, malaperis malantaŭ la gepatroj. Kai dufoje mi eniris en la komuna virina bano, kai ĉiuj virinoj forlasis la banon. Mi havis la ban basenon por mi sola. Kai mi havis atakon kun iu viro kiu insultis min. Kai la insulto estis gaijin. Kai gaijin estas ne japano. Kiu ne estas en si mem insulto, sed la movo per la mano estis insulta. Kai ne. Ankaŭ bataksai. Kiu estas bataksai? Bataksai stinkt nach Butter. Aha, mi comprenas. Butero. Aha. Stinken. Yes, yes. Doni fetoran. Mühleböhr. Yes, yes. So, estas alia mondo. Yes. Andrea, Japano e sur insularo e ble similas al Brito e sur insularo. Yes. Coreo e diras che Japano e similas al Brito e kai Coreo e similas al Italo. Sed Britio mi ne povas esprimi men. Andrea Pomoni. La informo in pri esempio pri la uso de sorobano. Kiom da Japano e usa sorobano? Ciu 10% e 20%. Kiwi. Mi dubas che compreneve ili lernas tiwi compreneve povas esti iam malgranda procentaggio che esas ege lertai, sed ne ciwi usas la sorobano. Tiwi lernis usi. Povas esti che junuloi nun irante al computiloi mal pi usas. Che ciui usas la sorobano, ne esas tutte giusto. Ne esas giusto. Oni devas aldoni procentaggio in posti, same kiel oni parolas pri la te ceremonio. Kiom da japanoi visitas te ceremonion? Iu eble unu foie semaine, unu... Tio estas arto, Andreo, tio estas arto, la te ceremonio, kai eble vi travivas sion same kiel se vi iras al concerto el Strasburgo. Vi ne iras tiun semainon al concerto. Io mette trompas la europanon per tia te ceremonio. Ciar ies compreneble, iui estas faculoi, iui iras ofte, kai iui iras tutene. Yes, vi pravas. Kai multaj japanoj plendas, ĉar edzinoj kaj avinoj laboras, kaj neniu instruas origami al la infanoj, neniu instruas la bazajn tradiciajn artojn, kiel oni instruis siatempe al la infanoj hejme, kaj nun pro la laboro eĉ avinoj laboras. Kai multai infanoi ne scias kio estas origami, kio estas ikebana, kai tiai aferoi. Perdigas la tradizioi. Iam en la Franza televido oni faris la demandon kiom da geisho trovigas en Tokio. Tokio kio shaine esas pli ol 10 milionoi da loggiantui. 35 milionoi loggiantoi en Tokio. 35 milionoi, do... 35 milionoi da loggianto, chiom da geisho. Chaina san mi che estis mal pli ol cent. Yes, yes. Mal pli ol cent. Cai al europano oni presentas tion quaso gi estas universala afer. Vi tutte pravas. Ni estas ne bone informitai pri Japanio, cai inverse ancau. Cai tio ancau estas la problemo cun africanoi. Geisha estas tre tre altnivelaj artistoj. Kaj mi konkludus volonte, ĉar mi vidas la horloĝon. Hori Yasuo raportis pri
la catastrofoi de 2011 en la nordo de Japanio, kaj li raportis pri televido, unu geisha parolis pri tiu catastrofo de la tsunamo, kaj la geisha diris: mi perdis ĉion, mi perdis kimonoin, mi perdis la pingloin por miaj hararoj, restas al mi nur la dansoi kiuin mi capablas fari kaj la poemoi kiuin mi parkerigis kaj ancora uscias. Dankon, de longa tempo Mariko volas demandi. Mariko, via microfono, yes, bonvolu. Yes, mi volas, mi havas ankaŭ saman opinion kiel André. Mi havas iom flanka ne estas tuta japanoj aŭ japanion montras tiu kiu laŭ mi estas kiu turistoj ofte vidas aŭ la eksterlandanoj ofte rigardas tian parton kaj ne ĉion kion tion la ne japanoj ne vidas. Do mi menciis diversajn aferojn kiel geisha sen doni ciferojn, ĉar mi ne scias kiom. Se André diras, ke en Tokio estas malpli ol 100, mi bone povas kredi. Juste tiuj ciferoj kelkfoje mankas. Kiom da procentaĵoj tio mankas? Se ne oni komprenas la. Pli laŭte, ĉar vi apenaŭ estas aŭdebla. Jes, mi pensas, ke ofte oni bezonas aldoni procentaĵojn al la informoj, se ne por eŭropanoj oni miskomprenas la filmon. Jes. Ĉu Mariko, vi estas mem japana? Jes. Bone. De mia nomo. Yes. Loĝas en Germanujo, mi komprenas. Yes, mi loĝas jam 2-3 jaroj en Germanio, kaj mi ne estas tiom aktuala pri la situacio en Japanio kaj japana kulturo, sed de miaj menciis, ke Solobano ĉiuj povas, sed mi povas diri, ke mi neniam lernis tion kaj mi ne povas fari, kaj mi vidis en kie mi laboris, neniu faris uzis Solobanon en la oficejo. Kaj mi povas diri, ke kiel André, vi devas diri, kiom da homoj povas fari kaj praktikas en la vivo. Yes. Yes, sed Mariko, se oni demandas al vi, kion vi pensas, kion vi vidis en Germanio, kion vi diros? Vi parolos ankaŭ pri aferoj kiuj ne estas kiel disvastigitaj kaj tiel, ĉu ne? Ĉu vi volas diri pri Solobano aŭ io alia? No, Solobano estas pri Japanio. Oni diras Japanio, Solobano, geisha kaj tiel. Se oni demandas al vi pri Germanio, vi parolos pri aferoj kiu ne estas ĝeneralaj, sed estas interesaj, videblaj. Tio estas klišoj, tiu informo estas klišoj, do oni trompas la eksterlandanoj per tiaj klišoj. Vidu, se vi demandus al mi, kiom da svisoj ludas alpornon, mi tute ne povus respondi. Ne estas statistiko, kiom da svisoj ludas alpornon. Anna volas diri ion. Anna. Fakte mi tial mi demandis pli frue pri
sorobano, char mi lernis usi gin pro chimie margarian, kiu de tempo al tempo mi estis in curso, kie si instruis kiel usi gin. Kai kiam mi iris al la congresso in Yokohamo, mi volis aceti gin por porti heimen. Kai ni iris al granda magazeno, kai alla faco de scribiloi, kai calculiloi, kai til plu, kai mi memoras che ni havis problemo in trovi gin. Mi imagis che ci estas io facile troveble in Japana magazeno, sed male mi credas che ni devis ecch rigardi in plurai buticoi anto ni povis aceti gin. Do shainas che quancam iam evidente ci estis vaste usata, mi supposas che nun pro la computiloi eble la homo ne plu tiom usas cin kiom antaŭe. Mi vidis en Japanio kadron kie estis kalkulilo kaj sorobano kune, du partoj. Jes. Do se ne estas aliaj enhavaj demandoj, eble Anna povas ĉesigi la subbendigadon.